Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq kar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga taqnya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga taqnya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq aqjeq ghae-eu laer oe taq laer maeqnaeq ma de. Guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq minav-aer, nymq-mr nawmaf naeq-aer tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf naeq-aer dawqcawq puq ma. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu, meuq paw jawr-eu, daema paw jawr-eu, gawqjawq baqgha doeni, ghaqlawq doeni jawrluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqdeuq bi gaq keuv naeq ma. Aryamq tsaq ngae yawqnan navluf pan-awr narhaq hawsher. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heu-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqjeuq yawqca navluf-eu gharduq mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq taef-aer pyeuf-eu mae. Naef sanqpaq Luqsiqpaq-euq zaq maqngeur-a. Naef sanqpaq Luqsiqpaq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr lavcawv-awr caegeuf-awr, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu khaqyeu jeq bimr ni, yawqnan navluf sheuqghae murghae-awr, yawqnan navluf iqbax mrni sheuqbanq sheuqmuv naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq deuq naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae hawr-eu iqbax lafkhoer nae kadov khofnaeq-awr, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflarni kakhof dovnaeq-eu gharduq oe-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, heulof-aer mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Yorsaev yuf gar oe-awr aernaeq-eu, Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf aqli tiq ghaq ya ciq mae. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax lafkhoer nae aqyawfmaf-anr kakhof naeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, iqbax pyaeqnaeq-awr kakhof naeq-eu gharduq mae. Tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer shirluf gar kadov khofnaeq-awr, daef-eu jeq bifnaeq-eu laer Yeqsur mirtsaq-anr oe-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-euq iqbax yurdzae naeq-eu laer Yeqsur oe-euq mae. Naef Saqdaq Luqsiqpaq-euq gar khawr-eu baoq-anr lavcawv-eu laer Yeqsur oe-euq mae. Naef Saqdaq Luqsiqpaq-euq aqlaf lafkhoer jav-eu iqbax baqdanae yashir-eu jeq lavbyov-awr, saflar daef-eu jeq bifnaeq-eu laer Yeqsur oe-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq gar heudeuq mrle-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv ngar maeqnaeq ma. Iqbax buq-ir ni iqbax lafkhoer nae kadov khofnaeq-eu gharduq Yeqsur oe-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer bi oe-euq gar aqdui yamawr-awr, sarkir kamq-eu ma. Yeqsur Kali-aq, iqbax zaq-anr kakhof le-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10 lafkhoer, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Saqgaer laer kur-eu kawqtaf-eu tiq ghaq-anr aernaeq-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr pov-awr kakhof naeq-eu laer oe-euq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, mq khoertav jav-eu daef-eu jeq yurka lef-awr, tsawrhaqzaq-anr bifnaeq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, daef-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khageuf-awr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq daef-eu jeq aqdir aqmar ya mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu shaef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, nawmaf yadaef ni daef-eu tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer oe-euq ma. Ngaq-anr jan-awr ngaq-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq ma. Ngaq nae bif-eu heu ya-euq tsawrhaq tiqjawr-iq maqya cawv-ir-a. Daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq heudeuq-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tiq ghaq-iq maqpar luvdov geuf nya-a. Ngar-aq, yawr nya-eu ghaq nawmaf-anr bosav-eu ghaq ma. Teumirnae, ngar nawmaf-anr gaq-awr nawmaf-euq gharduq kamq shirdan naeq ma laer Yeqsur aqdui-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, aqdir aqmar Yeqsur aqdui-anr sarjax aertaq-euq dawq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqdir mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu jeq ya mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bi oe-euq-aq, zaqyo baqdanae aqdui daefnya ni bi oe-euq mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax bi yurdzae-eu gharduq Miqyaer nae bi oe-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf siqnya-eu lof-aer, Yeqsur-aq, iqbax-anr yurdzae-eu laer oe-euq mae. Aqyawf-aq, iqbax maqanr-a. Teumirnae, aqyawf-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr maqsiq nya-a. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Yorhaq bartirsaq mrnaeq mrnaeq-aer jawr-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Yeqsur aqyawf jawrgar oeluf gar yamawr ngae, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pijae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher. Ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq ngar navmaqtser huiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Yorhaq Yeqsur-anr Miqyaer-euq yawryaq laer kur-eu-aq, Yeqsur-aq, yawryaq-euq danyar lawrdan naeq-eu gharduq daefle-eu mirnae yawryaq laer kur-eu mae. Yorhaq aer-eu, Ngar maqdaefle minav-aer nae aqyawf daefluf mae laer ngar aer-eu khoerghaq aqyawf mae. Yawbae ngar aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aerkhawf, nymq-mr ngar aqyawf-anr siqnya lar-euq-aq, nawr aqcawq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer yaf kale-awr jawrgar nawr yamawr nar, ngaq nae tserdov-euq mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pijae-eu ghaq teughaq mae laer, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf taq-euq jav-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf taq-euq lof-aer, ngar aqdir yamawr-awr, heughaq aqdir Miqyaer-euq zaqyo nga laer, ngar sarkir kamq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr khawf tiqjeq bisiq mawf, tiqjeq maeqnaeq mawf nar, maqpyeuf lar minav-aer nae, maqkeuv lar minav-aer nae maeqnaeq-awr bisiq-eu mae. Keuvlar ngae nyiq pav-aer aerlaw hawr ngaq tawr, Miqyaer ngaq-anr heujeq bisiq mawf aernaeq mawf-eu law hawr ngaq tawr laer yasiq-euq mae. Yorhaq khawf teulof-aer mae. Yeqsur-anr tanqpuq ngae, maqbi zanqler-eu gharduq heulof-aer pyeuflar ngae, nawr yamawr ngae, heughaq ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq zaqyo ma laer aernaeq-eu mirnae, aernaeq-eu lof-aer yapuq yamawr ngae, Yorhaq maqzanqler-aer siqnya lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav-anr oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr lavmuiq lavdzaq-eu gharduq, naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu iqbax-euq baoq-anr lavcawv-awr, naef Saqdaq-euq gar-anr lavcawv le-euq mae. Yeqsur nae ghaqler-euq baqdanae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naef-anr ghaqler-awr, iqbax buq-ir law-ir-euq tsawrhaq mirnae, naef-anr guvkhar maqya-a. Yeqsur ghaqler-eu lof-aer aqdui khawf ghaqler-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax kharmr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-eu yaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Teumirnae Yeqsur oe-euq-aq, naef Saqdaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu Miqyaer-euq zaq nar, iqbax maqmr-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq aryoeq jan-eu deuq-euq lafkhoer daef-eu mae. Jan-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae iqbax maqmr-a. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaq-anr yawmuiq-aer tserpav nya mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, arbawr-anr khawf nar arsiq-anr siqnya-eu lof-aer, mr gar shaq gar khawf-awr, daef gar jawr gar khawf-awr, Miqyaer-euq zaq naef Saqdaq-euq zaq nga laer, tiqpov taef-aer khawdov nya taef-a. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Yeqsur shiqshaq jir piqle-euq-aq, aqyawf iqbax yaq-eu gharduq kamq shirdan lawrdan naeq-eu gharduq mae. Bishir-eu jeq-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-awr, shir-eu jeq-anr guvguv-aer tiqyir yaqkhav yageuf luf-eu aqdui-anr bibuq bi law ir-eu gharduq, aqyawf shiqshaq jir piqle-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, mqtav ghaqkhaer-anr cawba-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca-anr cawba le-euq mae. Khoermirnae, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, ghawqshaq gaqnya duidui nya-eu uqtaf, sarjax if-eu pirma geuf-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nyani, aqyawf yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf-euq aqyuif aqnyir lof-aer yageuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur oe-euq-aq, shir-eu jeq-anr lavbyov-eu mae. Nymq-mr aqdui shiqshaq jir paw yashir-eu heujeq bishir ni lavbyov le-euq maqngeur-a. Aqdui ghawrmawr heu mawr-aq, yashir mae. Iqbax baqdanae maqshir-aer maqghae nya-a. Ghawrmawr heumawr shir-euq lof-aer, aqdui-euq daef-eu saflar khawf yashir mae laer Miqyaer yarkhaq darcaev taq-euq mae. Aerkhawf, saflar maqbi shirni saflar yashir-eu jeq, maqbi shirni saflar yashir-eu jeq lavbyov le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq ghawrmawr heu shir nga laer-aq, saflar maqshir-eu mirnae tiqpov yaghof daeflar-awr, saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, saflar yashir-eu jeq lavbyov le-awr, saflar yarzir yadaef ni lavdaef le-euq mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur dovle-euq mirnae, aqdui nymq-mr guiqlanq khoer-anr byacaevni yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, shir-eu jeq-anr lavcawv le-euq mae. Aqyawf-aq, saflar daef-eu jeq hawr-eu maqluq maqsher ir nya, maqcawv ir nya-eu jeq lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nae byacaevni dovle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui gharduq shiqshaq jir ya piqle-euq jeq-aq, aqdui shiqshaq jir piluf-eu mirnae, aqdui gharduq kamq shirni piqle-euq mae. Aqyawf kamq shirdan naeqlaf-eu mirnae, shir-eu jeq-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-eu maqaer, shir-eu jeq-anr guvguv-aer shaq-eu jeq-eu yaqkhav maqaer, naef Saqdaq bishir naeqlaf-eu jeq-euq tiqyir yaqkhav yageuf luf-eu aqdui-anr bibuq ir-eu gharduq, Yeqsur aqyawf shiqshaq jir piqle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui yashir caeq Yeqsur shirdan-awr, Yeqsur aqyawf-euq daef-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-eu mirnae, saflar paw maqpar yashir mae. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu daef-eu jeq Yeqsur baqdanae ya-awr yadaef mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf, ya ghofdaef lar taef-a. Yawdaef daef ngae ngaq-anr jan-euq tsawrhaq deuq-aq, shir-euq khawf, parya ghofdaef lar-awr nae tiqjawr-iq maqpar yashir-a. Ngar aer-eu dawq heudawq-anr nawr jan ma laq laer Yeqsur Maqtaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur jawr ngae Maqtaq-anr aernaeq-eu lof-aer, nymq-mr Jarlif aqdui-anr khawf aernaeq laf luf mae. Nawr jan ma laq? Jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir khawf taqguv, noeqtmq duq jav mae. Aryamq tsaqlar ngae, aqdir aqmar-aer ya ghofdaef lar mae. Khoertaf nar, maqpar yashir mae. Daef-eu mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Yeqsur Maqtaq-anr aernaeq ngae, Maqtaq jan ma, Sanqpaq-or. Nawr-aq, mirtsaq khoertav oe mae laer aertaq-euq Miqyaer-euq zaqyo-aq, nawr nga laer ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr khawf taf mae. Nawr Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer jan ma laq? Jan nar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya mae de. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taef-aer, mqmaq maqbyav yazir jav daef-eu jeq yanya-eu mae. Nuijeq nuidzer, nuideuq nuideur, nuighaq nuighaq-anr ghoe-awr uqduq tanq nae-aq, saflar daef-eu jeq maqya nya-a. Naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawr-eu yawsanr deuq pyeuf mae. Yeqsur tiq ghaq taef-aer nawq-anr kakhof nya-awr, mq khoertav sheuqghae-eu garma pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu dawq-anr narhaq sher. Ngar-aq, daef-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Daef-eu mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv ghaenaeq nya-eu ghaq ngar ma laer aer-eu mae. Teumirnae, ngaq-anr jan-awq laer Yeqsur nymq-mr Jarlif lafkhoer aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqjeq ghae-eu laer mirtsaq khoertav daefle-awr shiqshaq jir pile taq. Aqdui tsawrhaqzaq naef Saqdaq-eu baoq baqdanae, iqbax-euq baoq baqdanae, iqbax lafkhoer aqdui-euq daef-eu saflar bishir luf gar, saflar maqbi shirni, saflar yashir-eu jeq lavbyov-awr, saflar yadaef ni aqdui-anr kakhof le-euq mae. Naef Saqdaq-euq baoq nae saflar yashir ni uvtaeq taq-euq khawf, Yeqsur nae naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, saflar yashir-eu jeq lavbyov-awr, saflar lavdaef naeqlaf-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq-anr maqghoe ni Yeqsur-anr janlar nar, nawq-euq saflar shir-euq mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr maqya shaq maqya yanq-ir ni, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu mirkhanq-anr nuishar of of-aer yajawr ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, nawq-anr gaq-awr nawq-anr daefzir yawshuif bifnaeq-eu laer oe-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae le-euq mae. Naef Saqdaq-euq gar lavcawv le-euq mae. Naef Saqdaq nae aqdui-euq saflar bishir ni iqbax nae bi uvtaeq taq-eu gar, saflar shir-eu jeq lavbyov-awr, saflar lavdaef le-euq mae. Aqdui-euq saflar bidaef lar-eu gharduq, naef Saqdaq-anr ghaqler ni darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, naef Saqdaq-euq gar hawr-eu iqbax-euq baoq shir-eu baoq dawqtawvluf-anr Yeqsur ghaqler jir mae. Heu-aq, aqsurghaq-euq gharduq nga laer aernar, jan-eu deuq-euq gharduq mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq de. Taqjaq teu, gawrjaq teu, Jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar byawrdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daq mae yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daq mae yawr de, zawqha nuima. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima